Tere päevast kõikidele! Mina olen siis perearst ja töötan ka peremeditsiini õppetoolis ja olen ka Eesti Perearstide Seltsi ühe esindajana Sotsiaalministeeriumi juures toimetava immuunprofilaktika ekspertkomisjoni liige. See toimetab täiesti ühiskondlikel alustel ja räägin siis täna immuniseerimisest ja selle kõrvaltoimetest ja loomulikult kogu seda teemavaldkonda ilmselt ma ei jõua praegu ära katta, et võib-olla huvitavamatele aspektidele kõrvaltoimete juures ma siis kontsentreeruksingi. Ja lihtsalt nagu tausta andmiseks, vaktsiinid on ravimid, aga nad on natukene rohkematki kui ravimid, sellepärast, et vaktsiine manustatakse ju reeglina inimestele, kellel ei ole mingit terviseprobleeme. Need on peamiselt lapsed, kellele me neid manustame ja vaktsiinide kasu igapäeva elus ongi keeruline hoomata. Sellepärast, et ma võin teoorias öelda, et siin saalis on kindlasti inimesi, kes on elus tänu sellele, et neid on vaktsineeritud. Aga ma ei oska kellegi peale näidata näpuga, et vaadake, just teie olete see, kelle elu on vaktsiinid päästnud. Et seda me ei saa kellegi puhul seda täpselt öelda, et kes just see oli, kelle elu või tervis selle tõttu päästetud sai. Ja vaktsiinidel, summa arum ja selline ma jõuan tegelikult ka järgnevate slaidide juures korduvalt, on vähe raskeid kõrvaltoimeid, aga kergeid kõrvaltoimeid on ja need kerged kõrvaltoimed on seda olulisemad, mida kaugemale minevikku jäävad need vaktsiinvälditavad haigused, millest me oleme suurel määral tänu vaktsiinidele praeguseks juba jagu saanud. Ja vaktsiinide kõrvaltoimed pakuvad arstidele, teadlastele, mitte ainult tavaelanikkonnale väga-väga suurt huvi ja seetõttu on sellel teemal tehtud ka väga palju uuringuid ja siin ma viitaksin Ameerika Ühendriikide Teaduste Akadeemia Meditsiini Instituudi hästi suurele süstemaatilisele ülevaatele, kuhu oli kokku võetud siis rohkem kui 1000 uurimust ja selle alusel oli siis tehtud 158 järeldust ja selle uurimisrühma juht, kes on siis lastehaiguste ja õigusteaduste professor ja töötab ise bioeetikuna, siis tema selline üldine sõnum oligi, et vaktsiinide kõrvaltoimeid on tegelikult üsna vähe, enamik nendest on lühiajalised ja isemööduvad ja tõeliselt raske on leida selliste laste immuniseerimiskava vaktsiinide püsivaid raskeid kõrvaltoimeid. Vaktsiinide kõrvaltoimest rääkimiseks kõigepealt pole meelde tuletada, et vaktsiini toime on ju immuunsüsteemile. Vaktsiini toimeks on immuunsuse kujundamine vastava vaktsiin välditava haiguse suhtes ja selle immuunsuse kujundamise käigus, kohe kui immuunsüsteem saab aru, et organismis on mingi antigeen ja vaktsiinis on antigeenid, siis tekivad mitte spetsiifilised natiivse immuunsüsteemi poolsed nähud, tekivad sellised nähud, nagu ongi iseloomulikud infektsioon haiguste prodroom või algusperioodile, ehk et võib tekkida palavik, võib tekkida kerge väsimus, tavalisest suurem unisus, võivad tekkida ka erinevad valusündroomid ja need on tingitud siis sellest, et seni kaua, kuni immuunsüsteem veel ei saa aru, millega täpselt on tegemist, ta ei ole veel jõudnud välja kujundada omandatud immuunsust, siis immuunsüsteemi poolt tülitatakse sisse need natiivne immuunvastus, rohkem sünteesitakse prostaglandiine, interferoone ja nii edasi, et need ongi nende sümptomite põhjustajateks. Kõrvaltoimena võivad tekkida ka sellised harvad idiosünkraatilised reaktsioonid, nagu näiteks anafülaksia. Ja kui me räägime üldse ravimitele järgnevatest nähtudest, siis tegelikult me peaksime eristama kõrvaltoimet, mis on nüüd otseselt põhjustatud sellest ravimist, antud juhul siis vaktsiinist, või on tegemist kõrvalnähuga ja kõrvalnähtude all mõeldakse kõik selliseid reaktsioone, mis ajaliselt tekivad vaktsineerimise järgselt. Need võivad olla seotud vaktsineerimisega, aga need ei pruugi üldse olla seotud vaktsineerimisega. Ja see näide siin, et patsient satub liiklusõnnetusse, ei ole mitte nali või minu fantaasia, vaid sellised kõrvaltoimed, inglise keeles adverse effect, on siis registreeritud inimese papilloomviiruse järgse vaktsiini kõrvalnähtudena, kus tõepoolest kaks neiud sattusid liiklusõnnetusse ja hukkusid selle tagajärjel siis
noh, vahetult vaktsineerimisjärgsel perioodil juhtus see õnnetus olema. Nüüd selliseid kõrvalnähtusid tahes tahtmata on ja jääb alati olema. Eestis näiteks manustatakse aastas kusagil 360 000 vaktsiinidoosi ja siin kohal ma ütlen ka seda, et vaktsiinide rahaline käive moodustab umbes 1% kõikidest ravimite käivetest. Nii et selliseid kokkusattumisi, no see on vältimatu, et sellised kokkusattumused saavad ka olema. Kuidas nüüd vahet teha, et mis tegelikult on kõrvaltoime ja mis oli kõigest ainult kõrvalnäht, selline juhuslik kokkusattumine, selleks on siis mitmeid erinevaid viise. Et kõigepealt on siis kliinilised uuringud enne registreerimist. Nende korral on siis meil alati olemas ka kontrollrühm ja praeguseks on need kontrollrühmad ka väga suuremahulised, aga sellised kõrvaltoimed, mille sagedus on näiteks 1 50 000 või 1 100 000, tegelikult sellistes kliinilistes uuringutes ei pruugi ilmneda. Et selliseid väga-väga harvasid kõrvaltoimed seal ei pruugi välja tulla ja sellepärast ongi väga oluline registreerimisjärgne seire, mis peamiselt on toimunud nii-öelda passiivse seirena. Ehk et teavitatakse Eestis siis ravimiametit võimalikust vaktsiini kõrvaltoimest. Erinevates riikides on siis erinevad süsteemid selle jaoks, aga järjest rohkem on kõrvaltoimete kindlaks tegemiseks kasutusel ka aktiivne seire, kus tõepoolest nii-öelda suurte andmemahtude pealt jälgitakse, et kas vaktsineerimise järgselt mingisuguse haigusseisundi sagenemist tuleb ette või selle haigusseisundi esinemine on nii nagu tavaliselt on, samasuguse sagedusega nagu varemgi. Ja üks suuremaid selliseid seiresüsteeme on Vaccine Safety Data Link, aga on ka teisi selliseid seiresüsteeme. Ja loomulikult, kui tekib mingi hypotees, siis on seda võimalik teaduslike meetodite abil ka kontrollida juba konkreetse hypoteesi hindamiseks. Ja siin kohal lihtsalt väike näide selle kohta, et erinevad haigused on alati maailmas olemas, aga see, mis meie jaoks on oluline, on see, et kas vaktsiin siia mingisuguse panusriski ka juurde lisab, et kas see, et see haigusavaldus vaktsineerimise järgselt oli põhjuslikult seotud või lihtsalt juhuslik, et siin aitab tegelikult orienteeruda ka teadmine, et kui sageli üks või teine haigus nii-öelda taustana elanikkonna hulgas avaldub. Ma ei hakka neid numbreid siin ette lugema ja need konkreetsed numbrid ei olegi siin olulised, aga põhimõtteliselt me teame, et alati on olemas tõenäosus, et ühel või teisel inimesel mingi haigus avaldub, aga erineva esinemissagedusega haiguste puhul lihtsalt need tõenäosused on mõnevõrra erinevad. Juhusliku ajalise kokkusattumuse ja põhjusliku seose kohta olen ma ise enda jaoks ikka läbi arvutanud seda väga kurba situatsiooni, nagu imiku äksurm, mida kui lugeda internetis levivaid materjale ikka ja jälle üritatakse seostada vaktsineerimisega. Tegelikult tänapäevaks me teame, et kõige olulisem imikute äksurma riskitegur on imikute kõhuli, magama panemine praeguseks on tegelikult juba identifitseeritud ka teatud geene, mille korral, ilmselt see hingamiskeskus ei ole, ei saa nii hästi hakkama situatsiooniga, kus näiteks sisse hingatavas õhus süsihappe gaasi kontsentratsioon tõuseb ja võib ennast imiku puhul välja lülitada. Ja kõikides uuringutes, mida on tehtud, tegelikult ei ole leitud, et vaktsineerimine suurendaks imikute äksurma riski. Ja ka sellisel juhul, kui imik kui äksurmal ei ole vaktsineerimisega mitte mingisugust pistmist, siis ühes suures riigis, nagu näiteks Ameerika Ühendriikides, nende imikute äksurma esinemissageduse juures leiab ikkagi aset aasta jooksul umbes 24 imikute äksurma juhtumis, mis leiavad aset täpselt samal päeval, kui juhuse tahtel samal päeval on ka last vaktsineeritud. Neid juhtusid ei saaks olla siis, kui vaktsineerimine hoiaks täielikult ära kõik imikute äksurma juhud, aga seda me ju ka vaktsineerimisest loota ei saa. Eesti kohta statistiliselt juhtub nii, et Eestis iga 10 aasta kohta tuleb umbes üks juhus, kui imiku äksurm leiab aset ööpäeva kuni 2 ööpäeva jooksul pärast immuniseerimist.
puht juhuse tahtel. Ja selge on see, et sellisel juhul võib loomulikult tekida hüpotees, et need asjad on omavahel põhjuslikult seotud, kuigi tegelikult põhjuslikku seost ei ole. Ja päriselt on isegi pigem vastupidi, et need lapsed, keda on imikueas vaktsineeritud läkaköha vastu, nendel on tegelikult imikute äksurma risk väiksem, need protsendid on erinevates uuringutes natuke erinevad, isegi kuni poole võrra väiksem. Ja võimalik põhjus on see, et imikute äksurma iseenesest võib teatud juhtudel põhjustada ka läkaköha ja vaktsineerimine hoiab need juhud ära. Nii et tegelikult on vastupidi, kui me tahame imikute äksurmasid vähendada, siis mõistlik oleks just nimelt imikueas vaktsineerida. See nüüd ei ole kokkusattumus, aga see on ka selline huvitav asi, kuidas me arstiteaduse arenguga oleme võib-olla teada saanud midagi, mida me kunagi võib-olla veel ei teadnud. Ja nimelt 70. aastatel kahtlustati, et läkaköha vaktsiin võib põhjustada püsivat ensefalopaatiat ja arvati, et sellise sündroomi risk võib jääda suurusjärku 1 juhus 100 000 vaktsineeritu kohta. Nüüd 80-90. Aastatel selgus see, et tegelikult ei ole vahet, kas laps on vaktsineeritud või ei ole vaktsineeritud. Selle sündroomi risk on tegelikult võrdne. Aga mis seal taga tegelikult oli selgus alles 21. sajandil seoses geneetika normilise arenguga ja selle sündroomi korral on tegelikult tegemist küllaltki tõsise geenimutatsiooniga, konkreetsetes naatriumkanalit kodeerivates geenides. See on raske mutatsioon, tavaliselt on tegemist de novo mutatsiooniga ja nüüd kui tagantjärgi neid inimesi, kellel kunagi 70. aastatel diagnoositi seda nii öelda läkaköha ensefalopaatiat, neid testiti selle geenimutatsiooni suhtes, siis selgus, et teil tegelikult oligi see geenimutatsioon. Miks võis siin tekkida seos vaktsineerimisega? On ka selgelt aru saadav, sellepärast, et selle sündroomiga lapsed sünnivad näiliselt tervena. Ja sündroom, mis seisneb väga raskes krambisündroomis, arengulises mahajäämuses, selle sündroomi vallandajaks on elu esimene kehatemperatuuri tõus. Näiteks laps pannakse kuuma vanni või tal tekib infektsiooni järgne palavik ja vaktsineerimise järgselt võib ka tekkida palavik, nii et see vaktsineerimise järgne palavik võis olla päästikuks selle sündroomi vallandumiseks, aga seda on ka uuritud, et kui last nüüd ei vaktsineeritaks, et kas see laps oleks siis terve, ei. See sündroom vallandub tal nii kui nii, aga mõned teise elu esimese kehatemperatuuri tõusu jooksul või selle järgselt. Aga vaktsineerimisel päriselt on ka kõrvaltoimed olemas ja kõrvaltoimed on ühelt poolt siis süstist tingitud kõrvaltoimed. Süstikoht võib muutuda valulikuks või muutuda turseliseks. Võib tekkida ka süstikoha punetus. Ja teine probleem on selles, et süst võib olla valus, on inimesed, kes väga kardavad süsti. Ja süsti järgselt tõepoolest võib esineda ka minestust. Vagoakaasele sünkoobile on siis iseloomulik lühiajaline teadvuskaotus. Aga seisund, kui see patsient lamab, kiiresti paraneb. Sünkoobi alguses võivad olla ka lühiajalised lihastõmblused, et see ei ole veel isenesest krambihoog. Ja teisalt võivad tekkida üldreaktsioonid ja nendest oli juba lühidalt juttu, et vaktsineerimisega seoses võib tõusta palavik ja tekkida need teised, mitte spetsiifilised sümptomid, aga kuna vaktsiinis sisalduva antigeeni kogus on tegelikult väike, hästi kontrollitud, siis tänapäevaste vaktsiinidega seoses palaviku tõusu on ka suhteliselt harva. Nüüd nendel lastel, kellel on kaasasündinud eelsoodumus palaviku krampide tekkeks, ei ole välistatud, et selle kui see palavik tõuseb, et palaviku tõusu foonil võivad tekkida ka febriilsed krambid. Aga uuringud on selgelt näidanud, et vaktsineerimine ise epilepsiat ei põhjusta, et seda seost ei ole. Nüüd sealt edasi peab veel vaatama, et kas tegemist on inaktiveeritud vaktsiiniga
või tegemist on nõrgestatud elusvaktsiiniga. Et nõrgestatud elusvaktsiinide kõrvaltoimete spekter on laiem, sõltub siis konkreetsest vaktsiinist. Ja siin on mul toodud mõned näited, näiteks tuberkuloosi vaktsiini korral küllaltki sage, noh, mitte tohutult sage, aga siiski Eestis peaaegu igal aastal esinev kõrvaltoime on lümfadeniit. Leedermuspunetise vaktsiini järgselt võib tekkida kusagil 5-10% vaktsineeritutest teisel vaktsineerimise järgsel nädalal lööve. See ei ole nakkusohtlik, see ei levi kuidagi edasi teistele inimestele. Meil praegu mitte kasutusel oleva inaktiveeritud, vabandust, elus nõrgestatud lastehalvatuse vaktsiini korral võib esineda ka poliomüeliidi sündroomi teke sagedusega siis 1,5 miljoni vaktsineeritu kohta, aga seda vaktsiini Eestis ei ole kasutusel. Tõsistest kõrvaltoimetest kõige olulisem oma ohtlikkuse mõttes on anafülaksia. Ja seda on ka küllaltki põhjalikult uuritud, kui tõenäoline on vaktsineerimise järgne anafülaksia. Ja siin enne kohvipausi loengutes ka, kui räägiti ravimitest tingitud anafülaksiast, siis tegelikult vaktsiinid ei ole siin peamiseks põhjuseks, aga siiski on võimalik, see ei ole välistatud, et vaktsineerimise järgselt ka anafülaksia vallandub. Ja see sagedus jääb suurusjärku 1 anafülaksia juhtum miljoni vaktsineeritu kohta ja Austraalia statistikas on see natukene kõrgem. Üldiselt HPV vaktsiini korral on see pisut kõrgem, see võib ulatuda kuni 1 juhuni 100 000 vaktsineeritu kohta, aga nagu te nendest numbritest ka aru saate, siis see isenesest on väga harv. Kuid võimalik ja seetõttu kõikides nendes kabinetides, kus vaktsiine manustatakse, peab olema käepärast adrenaliin esmaabi andmiseks. Millised on Eestis registreeritud vaktsineerimise kõrvaltoimed? Siit on neid slaidi pealt ka näha, et möödunud aastal saadeti siis ravimiametile kokku 42 teatist, kus on siis kirjas vaktsiini võimalikud kõrvaltoimed. Ja nendest siis 6 olid ravimiameti poolt hinnatud tõsisteks kõrvaltoimeteks. Ja siin on ka näha, et on olnud nii lokaalseid kõrvaltoimeid B-hepatiidi vaktsiini järgselt ja ka difteeria teetanuse liitvaktsiini järgselt. On olnud süstekoha absess, mis tänapäeval, kui tarvikud on kõik ühekordsed, ausalt öeldes on päris kasuistiline. On olnud tuberkuloosi vaktsiini järgne mädane lümfadeniit. On leetrite, mumsi ja punetiste vaktsiini järgselt registreeritud palavik ja multiforme erüteemaga. Ausaldades, kui ma seda loen, siis mulle tundub, et see on see tavapärane, noh, mitte tavapärane, aga see lööve, mis võib tekkida teisel vaktsineerimise järgsel nädalal ja mis kestab tavaliselt kusagil 48 tundi, mitte üle selle. Ja registreeritud on ka 2 grippi haigestumist hoolimata vaktsineerimisest. Nii siit on ka näha, et neid kõrvaltoimeid palju ei ole. Lokaalsetest kõrvaltoimetest, mida praktikas peab veel arvestama, on see, et difteeria teetanuse liitvaktsiini kordusdooside järgselt on võimalus, et tekib terve jäseme turse, hästi selline laialdane nahaaluskoe turse, mis möödub nädala jooksul. Ja siin on oluline süstetehnika, et vaktsiin ei tohiks sattuda naha alusi, ehk et kui vaktsiini süstitakse, siis ei peaks olema seal nõela otsas vaktsiinitilka, sest muidu kui me süstima hakkame, siis terve see süstikanal on noh, selle vaktsiiniga koos ja see vaktsiin võib sattuda siis sellega seoses naha aluskoesse. Süstihirmust võib tekkida ka väga halba enesetunnet ja selline süstihirmust tingitud psühhogeenne haigestumine leidis aset möödunud aastal ka Valgas, millest ajakirjandus päris laialdaselt rääkis. Ja
Tegelikult on see hulgaline psühhogeenne haigus ka juba päris ammu teada, on kirjeldatud maailmas neid juhuseid vaktsineerimise järgselt, aga mitte ainult vaktsineerimisega seoses, on ka selliseid muid massipaanikaid, mida on kirjeldatud, näiteks Jaapanis, kui seal oli vahepeal üks terroriorganisatsioon, kes laskis nende metroojaamadesse närvigaasi. Et seal olid sellised juhused, siis pärast seda sagenesidki Jaapanis sellised hirmu paanikahood, kus inimestest keegi tõstis häiret, et nüüd on see gaas lahti lastud ja massiliselt inimesed hakkasid ennast halvasti tundma. Tegelikult mitte mingisugust terrorirünnakut tollel hetkel ei olnud, aga need sümptomid, mis tekivad, on tõsised ja nad on, need sümptomid on, sõltumata sellest, missugune see genees või põhjus on, siin on kokkuvõtta näiteks 9 erineva geneesiga hulgalisest psühhogeensest haigusest, on suhteliselt sarnased, eelkõige siis peavalu, peapööritus, nõrkus, aga võib olla ka hingamisraskus, võib olla ka selline jäsemete paresteesia tunne ja nii edasi. Kõige suurem vaktsineerimisega seotud hulgaline psühhogeense haiguse juhtum on teada Austraaliast, Melbourneist, kus korraga vaktsineeriti 720 tütarlast ja tekkisid väljendunud sümptomid 26 tütarlapsel. Siit võib-olla ka see soovitus, et kes töötavad koolis tervishoiu töötajatena, et kui korraga võtta ette terve kool vaktsineerimisele, siis see võimalus saada hulgaline psühhogeene haigus on olemas, et sellega tuleb siis arvestada. Ilmselt on mõistlik neid vaktsineerimisega ajaliselt hajutada. Vaktsineerimise kõrvaltoimetest edasi rääkides ma lühidalt peatuksin tuberkuloosi vaktsiinil, sest selle kõrvaltoimed on ka praktikas olulised. Tuberkuloosi vaktsiin on nõrgestatud elusvaktsiin, mis ei sisalda tegelikult nõrgestatud tuberkuloosi bakterit, vaid ühte teist mükobakterit. Ja kui me vaatame vaktsineerimise praktikaid, siis Euroopas on riike, kus vaktsineeritakse ainult riskirühma lapsi ja on ka neid riike ja need on siin ka loetletud, nende hulgas ka Eesti, kus siis vaktsineeritakse kõiki imikuid. Ja see, kas nüüd otstarbekas on vaktsineerida kõiki imikuid või on otstarbekas vaktsineerida ainult riskirühma lapsi, sõltub ka tuberkuloosi üldisest haigestumuse tasemest. Ja Eestis see ei ole veel olnud nii madal, et me oleksime saanud liikuda edasi ainult riskirühmade vaktsineerimisele. Tuberkuloosi vaktsiini puhul me ju manustame tõesti seda elus nõrgestatud mikroorganismi, mis põhjustab tavaliselt siis süste kohas paapuliteket, seal võib tekkida ka pustul ja need mykobakteerium bovise modifitseeritud bakterid võivad mõnikord liikuda ka lokaalsesse lümfisõlme ja põhjustada selle lümfisõlme põletikku. Lümfadeniidi sagedus jääb kusagile suurusjärku 0,01 kuni 0,14-0,15%. Sealt edasi on võimalik, aga ka generaliseerunud PCR-iidi teke, et see bakter põhjustab infektsiooni nüüd lokaalsest või sellest regionaalsest lümfisõlmest kusagil kaugemal. See tõenäosus on küll väga väike, aga see ei ole olematu. Sellise generaliseerunud PCR-iidi tõenäosus jääb suurusjärku 1-4 juhtu miljoni vaktsineeritu kohta, aga teada on ka, et see risk on oluliselt suurem nendel lastel, kes on HIV-positiivsed. Ja see risk on oluliselt suurem ka nendel lastel, kellel on tõsine kaasasündinud primaarne immuunpuudulikkus. Ja siit võib-olla mõned praktilised momentid, mida ma ise perearstina olen enda jaoks leidnud õpetlikud ja kasulikud olevat, et kõigepealt PCG-vaktsiin on vastu näidustatud HIV-positiivsetele lastele. Et kui see laps sünnib HIV-positiivselt emalt, siis teda sünnitusmajas ei peaks mitte vaktsineerima, vaid peaks ootama, kuni on siis selge, et kas see laps on siis nüüd HIV-positiivne ise või on ta HIV-negatiivne. Kui ta on kindlalt HIV-negatiivne, siis võib vaktsineerida. Siis teine punkt on see, et kui on teada mõni vastsündinu, kelle perekonna anamneesis on esinenud tõsist primaarselt immuunpuudulikust, siis on mõistlik seda last ka mitte kohe vaktsineerida, vaid see vaktsineerimine edasi lükata, kuni selgub selle lapse
immuunstaatus. Ja kui on lapsel tekkinud BCG lümfadeniit, siis tegelikult on tõenäosus, et sellel lapsel on kas või kergekujulisem primaarne immuunpuudulikus suurem ja siin peaks mõtlema sellele võimalusele ja eriarstidega konsulteerima, et mul on väga hea meel, et Eestis on nüüd eraldi olemas eriala immunoloog, allergoloog ja nende spetsialistidega saab perearst nõu pidada. Aga BCG vaktsiin ei ole üldse halb vaktsiin, nii nagu vahepeal arvati, et võib-olla tema tõhusus ei ole väga hea, ei ta tegelikult meil parasöötme tingimustes, kus meil ei ole seda konkureerivat muud mükoplasma muude mükoplasmadega kokkupuudet, siis tegelikult tuberkuloosi vaktsiini tõhusus ei ole üldse kehv ja tegelikult see kaitsekestus on ka selgunud, ei ole nii lühike nagu vahepeal võib-olla arvati. Ma kindlasti tahaksin veel täna puudutada sellist teemat nagu autoimmuunhaigused ja vaktsineerimine ja see, mis üldistavalt me võime öelda, on see, et üldiselt vaktsineerimine, nagu sellist üleüldist autoimmuunhaiguste riski ei suurenda, me ei saa nii öelda. Ja me võime vaadata ka konkreetselt haiguste kaupa, näiteks ei mõjuta vaktsineerimine esimese tüübi diabeedi kujunemist, siin on tehtud väga-väga suuri uuringud ja on näidatud ka, et kui ka lapsel on geneetiline eelsoodumus esimese tüübi diabeedi tekkeks, ka sellisel juhul see vaktsineerimine nagu ei saa siin mingiks lisapäästikuks, et see risk on vaktsineeritutel ja mitte vaktsineeritutel sarnane. Küll aga on ju teada selliseid autoimmuunhaiguseid või selliseid autoimmuunreaktsioone, mille vallandajaks on nakkushaigus. Ja sellisel juhul, kui see nakkushaigus ise on võimeline üht või teist autoimmuunhaigust või autoimmuunset reaktsioonid tekitama, siis on see võimalus ka vastava vaktsiini puhul. Ja siin on teada üks kindel juhus. Ameerikas kasutatud, nii nimetatud, see oli ka siis seagripi, vaktsiin, see pole küll terminoloogiliselt õige nimi, aga see oli ka selline H1N1 tüvi, mille järgselt siis oli suurenenud Guillain-Barré sündroomi risk. Ja me teame ka, et gripi põdemine ise võib olla üheks Guillain-Barré sündroomi vallandajaks. Ja siin kohal ma muidugi pean ära ütlema ka selle, et tegelikult kõige sagedasem Guillain-Barré sündroomi vallandaja on Campylobacter jejuni infektsioon, aga see võimalus on ka gripijärgselt olemas. Ja teine, mida ma tahaksin öelda, see on nüüd mitte autoimmuunhaigus, vaid just nimelt autoimmuunreaktsioon, mis ei jää nagu inimesel eluaegseks probleemiks, mis on lühiajaline. See on immuuntrombotsütopeenia, mis võib tekkida mõne kuu möödudes punetiste põdemise järgselt. Sagedusega üks juhus 3000 punetisi põdenud inimese kohta. Ja on teada, et selline mööduv immuuntrombotsütopeenia võib tekkida ka leetermumps punetise vaktsiini järgselt, et siin siis jällegi selle punetise vaktsiini komponendi põhjustatuna, aga suurusjärkude võrra harvemini. Siin ma olen küll võtnud ühe kolleegi artiklist selle joonise, aga põhimõtteliselt on, kui ka on selline autoimmuunse haiguse või riski võimalus, siis see on väga palju suurem sellise naturaalse infektsiooni järgselt võrreldes sellega, kui ta on vaktsineerimise järgselt. Ja siin kohal on mul päris hea meel öelda, et mulle tundub, kui ma nüüd teaduskirjandust põhjalikult üle lugesin, et ka narkolepsia ja gripivaktsiini pusle hakkab kokku saama. Nimelt, seda ma arvan, on ka kõik kuulnud, et ühe pandeemilise gripivaktsiini järgselt, konkreetselt siis Pandemrixi järgselt, täheldati paljudes riikides narkolepsia riski tõusu, just loomulikult nendes riikides, kus see Pandemrix oli kasutusel. See risk on lastel natuke suurem kui täiskasvanutel ja see risk jääb siis suurusjärku lastel 6 juhtu 100 000 kohta ja täiskasvanutel 1 juht 100 000 kohta. Ja ei ole leitud seost teiste Euroopas kasutusel olnud pandeemilise gripi vaktsiinidega, näiteks selvapaaniga, mis meil ka Eestis kasutusel oli, ja seda seost ei ole ka nende tavaliste hooajalise gripi vaktsiinidega. Ning veel, Hiinas
vaktsineeritud oli väga vähe ja seal oli võimalik nagu vaadata ka seda, et mis siis gripi põdemise järgselt on ja Hiinas selgus, et ka gripi põdemise järgselt selle 2009. aasta pandeemilise gripi läbipõdemise järgselt narkolepsia riski tõus on olemas. Nüüd, mille poolest Pandemrix siis erineb kõigist teistest gripivaktsiinidest ja seal tuleb välja, et on kaks tegurit. Et ühelt poolt on selles Pandemrix siis oli täiesti uudne koostisosa, üks uus adjuvant, mis oli üsna tugev, mitte spetsiifiline immuunstimuleeriva toimega ja teine, mis Pandemrixi eristab teistest gripivaktsiinidest on see, et ta on natuke teistsuguse tootmistehnoloogiaga olnud ja seal oli suhteliselt suurem nukleoproteiini sisaldus. Nüüd teada on ka see, et seda sama adjuvanti AS03 kasutati ka Kanada pandeemilise gripi vaktsiinis, kuid see oli Arepandrix, see oli selle nimi, kuid tolle vaktsiini tootmistehnoloogia oli veidi erinev ja seal see nukleoproteiini sisaldus oli väiksem. Ja kui nüüd hinnati selle Kanada vaktsiini järgset narkolepsia riski, siis see oli väga väike. Et kui see oli, siis see oli suurusjärgus 1 miljoni vaktsineeritu kohta, nii et ainult see adjuvant ei saanud siin süüdi olla. Ja mis on siis leitud üles, on see, et narkolepsia korral tekib konkreetselt hypotaalamuses väga kindlate neuronite kahjustus geneetilise eelsoodumusega inimestel ja nüüd uuringud näitasidki, et nendel rakkudel, mis seal ajus on vastava genotüübiga inimestel ning sellel 2009. aasta gripiviiruse nukleoproteiinil on sarnane epitoop. Nii et need antikehad, mis siis hakkasid rünnama seda nukleoproteiini, võisid rünnata ka kesknärvisüsteemis vastavaid rakke. Ja selline ristreaktiivsus on ka üles leitud nii antikehade tasemel, kui ka ühe uurimisrühma poolt leiti rakuline immuunvastus. Nii et see on nagu see põhjus, et siin langes nagu hästi palju asju kokku. Et oli see uus adjuvant, oli natukene suurem nukleoproteiidi sisaldus, oli võibolla samal ajal põetud gripp ka veel läbi, mis seda antigeeni andis juurde, pluss oli geneetiline eelsoodumus ja tulemuseks võiski olla, mitte küll sage, tegelikult väga harv, aga ikkagi narkolepsia vallandumine. Ja kas me praegusel hetkel saame ennustada, kelle siis võivad tekkida kõrvaltoimed ja tõepoolest see on teada, et kui on olnud inimesel anafylaktilist tüüpi ülitundlikus vaktsiini manustamise järgselt või on teada anafylaktilist tüüpi ülitundlikus vaktsiini koostisosale, siis see vaktsiin on vastunäidustatud. Aga praegu Eesti riiklikus immuniseerimiskavas olevatest vaktsiinidest mitte ükski ei ole toodetud kanamuna baasil, nii et õnneks kanamuna allergia ei ole siin probleemiks ja mitte ükski Eestis praegu kasutusel ole vaktsiini sisaldaga diomersaali. Ja nõrgestatud elus vaktsiinid on vastunäidustatud mõõduka või raske immuunpuudulikuse korral. Teisi ennustusväärtusega tunnuseid praegu ei ole. Nii, ja ma arvan, et ma olen suuremalt jaalt oma aja ära kulutanud ja seetõttu ma tahaksin öelda, et tegelikult muude haiguste suhtes, mingite krooniliste haiguste suhtes vaktsineeritud lapsed ja mitte vaktsineeritud lapsed tegelikult ei erine. Erinevus tuleb selles osas, et vaktsineerimata lapsed põevad sagedamini vaktsiin välditavaid haiguseid, aga on väga palju tegureid, mis soodustavad seda, et vaktsineerimisega seoses erinevad ideed inimestel pähe tulevad, neid internetis ka levitatakse, nii et tahes või tahtmata me peame kogu aeg olema kursis selle teaduskirjandusega, mis siis on tõde ja mis on tegelikult selline, pigem selline fantaasia lend. Ja oma loengu lõpetuseks tahaksin ma kõigile teile meelde tuletada, et kui on teil kahtlus vaktsiini kõrvaltoimele, siis saatke palun kindlasti teatis ravimi ametile, sest see info meie igapäevatööks on väga oluline. Tänan tähelepanu eest! Väga põnev oli.
Aga kas diskussiooni ka tuleb? On kellelgi küsimus? Selle kohta on tegelikult kirjanduses erinevaid andmeid, et WHO koduleheküljel on info, et kui laps on üle 12 kuu vana, et siis tegelikult ei ole tuberkuloosi vaktsiini toime enam väga kindel, sellepärast et see laps võib juba olla kokku puutunud kõik võimalike muude mükobakteritega ja siis sellele mükobakter puuvisele tegelikult ei pruugi tekkida sellist immuunvastust, mis kaitseks meid ka tuberkuloosi eest. Aga ma vaatasin üle ka Euroopa riikide soovitusi ja näiteks Ühendkuningriigid ütlevad, et kuni, võib kuni täiskasvanu eani tegelikult teha. Tuberkuloosi vaktsiini. Aga mida nagu vanemas eas seda teha, seal võib juhtuda nii, et see tõhusus on väiksem. Ja korduv vaktsineerimine ei ole tõhus. Suur tänu!